1 semester tei third semester tei fifth semester NEP 2020 rokni amjokmungni calendar kariwi rijakkha tei buphuru result rijaknai, buphuru paper naijaknai, buphuru internal examination wngnai, amorokni jotono notification kariwi rijakkha Tripura University ni hoite 17 September 2025 ni salo. Hwnkhe phaidi chwng nailainai tamo tamo khlaina nang, buphuru exam wngnai, buphuru internal exam wngnai, abo chwng tini nailainai 1 semester, third semester, fifth semester NEP rokni. Sakao kainwi o calendar ni bisingo sakao kainwi tongo. Amono chwng nailiya, direct chwng internal exam o thanglainai. Internal exam hwnkhe November ni, November month o wngnai, 1 semester, third semester, fifth semester rokni internal exam, aboni pore semester exam, mane final amjokmung ta. Abo wngnai 15th December ni simung, 2025 ni simung 16th January 2026 jora semester exam wngnai, abo hwnkhe 1 semester, third semester, fifth semester rokni. Aboni pore paper naijaknai 19 January to 2nd February 2026 jora. Aboni pore aswk paper naijaknai chini je amjokmungni paper rok, chwng amjokmung rimani paper rok university o naijago abo. Hwnkhe aboni pore hwnkhe teisa result buphuru rijaknai 1 semester, third semester, fifth semester, abo hwnkhe 1 week ni pore, March ni 1 week ono rijaknai o result. Kha khlaio norok mo video no bujibai khna hinwi, bujikhe mo video no norokni bayapsongno share khlai rwdi, mo video borok bo naiwi bujinani bagwi. Kha khlaio norok mo video no bujiwi mankha hinwi. Jotono no hambai, next video mal.